nayo sing chini dabino sing kesang nayo sing scientific nayo borok se singno chini jetabo naimo thang bahini rok singno agat khayo kasuo sing road blocking khaimarok chini dabino sing sanmani no borok infus khayo sing apolo sing bong infus no sing maniya chini dabino sing nango sing sara tirpura ganangai nangkhangai sing chebu chini choba tornai sara tirpura ganangai sing naga hor phalangir nai chini roman script no sing nango aboni bagai no media rongni torop theka dibang sanamu sungo chini sara tirpani borok no norok tabuk sisa sidi kha sisa sidi norok noga asugai ta tongsire chini mani kongno sanani bagai takir di boka khulugoi sadi abono DSM ni naharmong je thasingo gari ka sumani ka boka sabni gari rok obong gangkai chini asa tipra sang nai no blog video heza marane ba maniya bini busa ka pori sing samia bini busa pia roman script ba sinyani bagai social media bo tag khayo bini busla bo simia bo bahake o samartana bo agat khlai bo office khulugoi man abono chini naharmong sing bona bar sing bona social media bo sing already focus khai rijak chini 28 tarik Agust 12 ghonta bon tongnai sara Tripura sing sawi bo rijak borong maniya ngnya tini abo haba hayingo tinoro hoy hore ne ungo Tripura sarok busuk kadul jaka busuk sekelek jaka tagbo sing kaya sisa sire chini Tripura sarok khasani tahukte bukuk chong mafa saman chong tai ani dara munai chong porinai jigrok chini roman script ba sing porikha kai sing bahut chinai tini naji Mizoram nuko Assam chong Assam basa bai poriwo Mizoram basa bai poriwo Kerala bai Nagaland naga bai chini Tripura o sing hani nagorik ngise sing ba poriya chini basa bai chini sing sitai klayo sing chini amono moldabi sing roman script bai ma porina nai class 1 isime university jora tai sing IAS IPS exam murthini bo sing kok borok bai ma porikha kai sing blakhena sabo abo sing chini dabi naharmong TSF ni oboni bagino joto khazani tahukta bukuk chona ani kokorono sawi mothaka ani sinimong central body TSF organizing your secretary Sohit Deborma chini TSF bai 12 ghonta bon omno sing palai tongo tini sino bono sing dabi ma sa sing mani tongnai chini roman skip ma sa sing andolon khachanai chini sing bosor sing andolon khaimani tapko sino mungsa kok saya sin bagai awan bagai sing jelama tongsak sing roman skip te sing andolon khai sing thanangnai sing thenya ka thein nangnai thirina ka klai thirilai nongni puila sanmung tam chini puila samungno roman skip no sing saloma khanya chini samungno taksuk dora nongoro bose borok phai norok lama noro tabo borok phai no sa choto jona borok kai tongo tabo phai tongo sing khai tongo o ma ke sing tini pungni sote mi sarini sote jora sing tongo bagai sing cha tongnai darung sinimo ani simung kai kasha dofani samung khanya dofani bagai kok thanas an bung orun deborma Mati ada borok om hana protestar to korboi এটা কিছু করার নাই না এটা লাঠি দেওয়ার তো কথা না
Hey!
দুঃখ তো আমি